Ngudiang kéto? Yén kéto kénkén kayun déwa marerepan dini? Apa dah kayun? Apa, Mbak? Mbak, sing kéto. Mbak bubuk ngajak belin yangé. Beli Agung bubuk ngajak yang. Napi kabaos nika? Ibu, yan asapunika sakadi tel pawecana duwé. Duaninipun yadi taler kluweng kasah. Sapunika taler parekan titiang bedak saralayan. Bang Hyang, bénjangan sapisanan titiang jagi ngiring palunggih. Inggih, inggih, Magung. Kéwala kangguang aku ada dini, kita lan gelahang bareng-bareng. Oh, Bang Hyang, titiang ngiring Nang Piagung. Nih. Agung Istri, Mbok, ngiring, Nang. Nah, nih, nah. Cai ngudiang nu dini kilang-kilang? Ibu, titiang mapamit, Ibu. Ibu, Ibu. Ibu uling Solo kadén cai né. Bagian menges na kita. Bah, kéné pelih, punapi antuk titiang? Dua Agung Lingsir. Dua Agung Lingsir. Duh, jegéné. Oh, ya. Paman. Paman. Cén jani gelah matakon kapining pagodan, Paman. Kudang tiban suba gelah balu, Paman. Yén étang-étang titiang sampun 20 warsa. Benar. Ngerti né bedik Paman yén gelah balu kénkén patutné gelah. Ngerti né, Dik? Duh, Agung. Tan kemana antuk titiang selian ngerti sapunapi titiang? Sing masih ngerti-ngerti, seken Paman sing ngerti. Aduh, durung tatas antuk titiang, Déwa Agung. Sai tiban gelah balu, Paman. Ngerti né bedik, ngerti. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Paman. Titiang. Yén inargamayang gelah té ragan gelahé né jani. Satmaka carik. Sai tiban cariké sing maniang kénkén to. Hah? Janten sampun tuh gaing. Tuh kering. Kantos belah-belah tanah. Nah, sing masih Paman ngerti né. Ah? Sing ngerti. Dados kantun marma titiang. Sing ngerti sapunapi titiang. Paman. Titiang. Di kéné-kénéné gelah dot sangala penyakap apa, Paman? Malih penyakap dot sajan gelah. Kaé tiban. Dadosné Cokor Déwa arsa pajang ngerah penyakap sapunika. Bener. Inggih, titiang parekan bakti, sira pajang ngarsayang penyakap saé nyén. Durusang baosang, baliang titiang makusara. Paman. Titiang. Yén gelah dot kapin penyakap, né siteng, né gedé, bokné keriting, kumisné tebel, to dotang gelah, pang tawang Paman. Kema mamegat titiang, Déwa Agung. Adi kéto? Nunas baos Cokor Déwa. Napi sané baosang Cokor Déwa wantah wénten ring déwék titiang kadi sapunika. Rumasa titiang ring parekan kantun tamet, Déwa Agung, naweg titiang. Bela kéto, kénkén? Yén indah titiang kadi petani, Déwa Agung. Bener? Titiang petani lep, Déwa Agung. Mangkin arsa Cokor Déwa pacang nganggén titiang penyakap. Keni antuk titiang nyalan tengala, Déwa Agung. Paman. Beneh pesan buka atur Paman. Tur maning mautama pesan atur Pamané. Mulané kéné-kéné suba alih gelah barang né kuno-kuno, ané let-let, kondén karuan barang né baru luung pajalané. Néné suba dotang gelah né let-let tawang Paman. Kéwantenang misi kencing manis titiang, Déwa Agung. Oh, misi kencing manis, Mimi, Déwa Ratu. Inggih sampun ngraksa gula, Déwa Agung. Oh, tawang kéto. Yén indah kadi radio né. Bener. Titiang idup munyi kémaon, ten nrima gambar to. Seken sing nrima gambar to? Déwa Agung. Engkén? Ampura banget. Bener? Boya titiang nulakang kadi baos Cokor Déwa. Yén inang titiang té kadi nyalanang motor. Titiang supir baru, harus keni antuk titiang nyalanang motor tuh. Ngudiang sing, Paman? Adi belog kéné dadi gedé-gedé ngonyang goréng. Belog titiang. Sengken belogé mapunya. Yén suba tawang ada jalan nanya. Montor né lamah. Ya gigi satuné asep ngacir, ba. Gigi satuné asep ngacir sampun. Duh Agung. Engkén? Ngiring. Ngudiang? Ngerah bunga tuh. Bunga apa? Bunga lo tuh. Hei! Hei! Dong sing madaya saja gelah kapin pagodan pamané. Tur maning manis kemikan pamané. Ngerasang bunga, ngiring ratu. Eh, kenang-kenang beli déwék cai né nah. Nyén gelah nyén pagodan cai. Hah? Di PT waké dot ngalih rabi, sing ja pagodan cai, putran senata ratu dia jateng ketua. Dayanin titiang sampun Cokor Déwa mengah pamiduka. Wénten titiang nyawis pitakén Cokor Déwa kadi sapunika. Titiang wantah nyugjugin Duh Agung. Masa yén titiang parekan purun ring linggih Cokor Déwa, pragustiang ring Cokor Déwa, dan purun titiang Duh Agung. Eh, né jani kenehang nyén ada dini di puri. Hah? Musuh bebuyutan gelah. Wantah meseh keliliran Cokor Déwa. Agung kauripan. Ah, oh, jagat gelah. Séda rabin gauliannya. Sangkaning agung kauripané. Né jani ada. Encah yéné dini, keneh paman anggon apa? Keneh paman anggon saté, lautang. Durus sekolah mangké, sida puput antuk titiang. Cai agung kauripan. Nu mapupuk cekoh papan cai, jani mai lantas cai ka jagat Karang Tanggul. Nah, élah antuk waké mencané nukudan cai, keneh waké bakal anggon apa? Nganggon lawar, nganggon saté, pladak, pladak, pladak. Jeg mu suryaké. Jeg meku ajak ngejak ni suryaké nyé, ya Agung. Pelih to ke suryaké. Kemudian ya Agung musuhin, yén saéka ajak ya Agung, bén mani bangi deh kana wé. Mata siap, kuala kubus. Jolopi perak mesari no. Wén, mai. Bayu apa nyuwun nasi ya kuala mesari sing idang. Mesari balé daja kubus. Isih gedong medlot manis. Pindah bedoh masih kubus. Eh, dini laku di jaban gedong, itu anaké Agung di gedong. Gedong Agung itu di gedong. Apa tak? Nah, dini laku. Ini, ini. Cija mara kau kancang. Ci, oh. Tunas wédang. Iya. Saya ngelah kenehnya, tapi nang bedai. Hah? Saya ngelah kenehnya. Awak aman awak bener, udangnya. bangké dadua. Suba amah ulet besik. Bon ciné aduh. Sing taén manus ciné. Menang dik, menang dik. Aduh, ngerok. Eh, benar-benar, benar. Adi tumbén kéné cang pules. Ai. Kalong-kalong belum jeringin, no. Ah, saya ngojek lah. Wéh, tolih malu. Héi. Takonin. Pang berék kada cang ci mara di samping cang dah. Pidan sing ngelah timpal kéné gobané aéng sarah. Nih, cang nak mamatut nih. Cai apa nyai apa nyén? Bah, yén kéné unduké. Lelipi ngelah gegitik ki. Bangké matah, cai. Eh, cai bangké setengah matang, cai. Bedodang mati nyujur swarga mirip neraka alé, cai. Nyén lagi mati? Cai. Cai, nyén kang matiang. Waké. Cai kang matiang. Bener. Suka cicang berantu amané moko. Oh. Itu alé ci, nah, yén waké alé ci, kolesterol. Bisa ci mengadang sakit urat asam, wangi. Loksan ci kadén raksasa ini. Sing buangan presto waké cai jagat wong. Nah, kékénan, kalau jani tegarang-tegarang. Anak nih, berak, nah. Siap, entut jangan mau. Nah, ini unduk, dia yang liwat tu, yang di kopong dia. Nah. Dia sing bakat tu. Hah. Dia lagi dia, dia lagi. Sakaning rahayu yang lain, engkét ke bahasa ini. Jasa mengkira jang barakan koripan. Rebut, rebut, Yayu Dewi, dia kan mulut ketawa. Nang ngudiang main sepak bola, dini nang ngudiang main sepak bola. Wagung liak. Nyén orang ci lah ya. Wagung liak. Muni jegégné orang oleh ya. Ci bukan lah ya, dini muni galang-galang lampuné sing ada lah ya, dini bumi aman. Titiang wau makemit niki. Ah, éngkén. Kebus. Oh, kebus. Nggih. Ongkep. Nggih. Adi kéto? Wau titiang barengna pules wénten gerang sasa wangi gitu. Gerang sasa itu apa? Kan, sedek titiang masaré ring natar wénten raksasa iki. Mengadeg kaé waluya kadi palungguh Cokor I Déwa. Ci ngipi lah né sih. Kan ngipi. Nggih. Wau mriku barica rasasané medal ibu raris énten. Oh, ibu Déwa Agung Lingsir gitu naké. Nggih, Déwa Agung Lingsir. Malu cokot kena kita, Déwa Agung. Nah, sing ada kéto, gumi dini aman, lampu gedé-gedé. Sing ada apa bani léak lewat mai. Ci ulian merem, ulian sedek basang ciné sing. Sing ada kéto. Oh. Ulian sedek basang cainé. Nah, itu bayuné nok. Ini baru kali mata peninggalnya, oh. Megadang terus to, lawan ada napa? Nggih, nggih. Oh, mau ngaé-ngaé bubuh malu, mau ngaé bubuh mau. Mangkin napi anggén titiang ubat, pang ten uyang-uyang titiang. Bubuh gaé anget-anget pang seger bayuné. Tepang. Nah. Wénten wédang tuh. Ada kopi, ada gula, ada uyang, ada lengis, ada baas, ada magenep, ada talu, ada. Oh. Dia tongosnya tuh. Ditu di perantenan. Oh, lengkap ada. Ring mrika ibu titiang ngiringang amelang. Iya, kemudian bareng-bareng sing dadi ada penyeroan lakar ngaénang cai. Oh, oh. Pamit, Ibu. Oh, nah. Komporé madegeng gas. Misi. Oh, kénten. Naik mu, naik mu. Adi makejang kipas-kipas, bumi dingin, makejang kipas-kipas, nang kéngkén nih. Tapi titiang ané dang pulas ini. Ampun. Yo, titiang pamit, dumun titiang jagi ngarianan tepeng tuh. Mumpung wénten gas, kantun. Udah ngaé bubuh. Nggih, titiang. Berak masih ya? Nggih. Nggih, itu. Gelah dot pisan. Apa buin kepus saja. Nggih. Nggih. Akéh bumbu tuh, nggih. Nggih. Mrika tuh bos tuh. Nah, tuh, tuh, nah. Ning milu ya, bubuh. Parekan titiang jagi ngarianang tepeng. Yana sapunika, titiang sareng mrika malih jebos jagi aturan titiang ring ibu. Kemudian Déwa bareng-bareng kemu ngaé bubuh. Dini ajak ibu ngaé bubuh sing luung, ha? Sapunapi kayun ibuné? Laksamang ibu, duané nopak ten kartan mari ka saliwati. Nang tegarang mai. Cening bagus, I Déwa. I Déwa pang pedas nawang nih. Uli cenik. Dor I Déwa buka jani. Dugas I Déwa cenik, nah ibu ngemban ragan I Déwa nih, nyiramang, ngemang ngajeng. Tegan-tegan jani Déwa suba duur buka kéné, kangen ibu nih. Dados nih, saking alit titiang wantah ibu sané ngemang. Nah. Ibu, kadi rasa ten wénten genah ring paban titiang. Indik kaledangan ibu ring sikian titiang. Napi menangen titiang naon? Kéwala né jani pang ida ibu mara kapining Déwa. I Déwa pang nawang nih. Ibu ni nak sungkan nih. Kéné ba suba ibu nyangsan lingsir, magenep pesu gelemé, asam urat, kolesterol naik, darah tinggi, kencing manis, kéto nyén sungkan ibu ni. Dados nih ibu sungkan ibu. Bener nih. Yana sapunika bangyang titiang. Ring dija minab wénten sang wikan, sang usada, bangyang titiang jagi ngrerehang sampun. Agung. Éngkén. Dados niki kaluh aduh. Kan nyuh adané. Nyuh niki. Bakat titiang rika ring kekeh apa? Wih. Yén taluh putih. Ngawat. Inggih. Masa né orang taluh. Wah, jelema né. Ditu alin-alin mu di samping itu apa? Oh, kénten. Bener. Nyuh niki. Yé. Di samping jelema. Ini di samping wadah. Oh, nggih, nggih. Yén Déwa ngrasa lakar ngalihang balian, kudang balian, kudang dokter kadén suba mai ngaturang tamba ka puri. Sing ada seger, sing ada ngidang nyegerang ibu, sakitnya di sini. Sakit kepada Dados ibu sungkan rahat. Bener. Ibu, yén sapunika, minab ring napi, minab ring tengahing jeladi, ring pucaking gunung, ring dija wénten tamba. Ibu kémaon mabaos ring titiang, bangyang titiang jani. Ning, ibu sing kanti sing kejojo kemu mai ke gunung, ke bukit. Joh sing. Ning. Jeg polos gitu aja ibu. Inggih. Ning raosang ibu ubat. Jadi Déwa ya nawén ibu kéngkén ning. Naé diolah saja ning. Udah ja kéto kéngkén nyenan. Aturang baktin Déwané mara kapining ibu. Yan ini kan pangubakti. Kéwanten wénten baos ibu. Ring dija titiang jagi ngrereh tamba, bang yang titiang mati. Oh, sing kanti kemu mai Déwa namain ibu. Ibu sing liu sing ngidih tamba. Bedik gén. Nah, ini diolas, nah, ini. Tamba napi? Ibu ngidih akacretan gén. Nah, ini diolas. Sing liu ibu ngidih. Nah, ini diolas saja nih. Lu joget kéngkén sedadi demit-demit. Ibu sampun pawikan ring parindikan sapunika. Kapertama titiang sampun adué rabi punika Yati. Kaping kalih punika wantah mawasta gama kemana. Dong itungan kéto di benengan nika, I Déwa muani ibu luh. Oh, luh ngajak nak muani ya suba ketemu nang udiang keadaanné. Hah? Nah, ini yang diolah. Wénten panjak-panjak ibu nangkil. Inayang punika panjak déwa. Waké sing ja nguber paukudan cai. Kéwala beneh ban cai malaksana dini, beneh tepukin cai. Kéwala pelih cai malaksana, antos nyén kadén waké. Mangda dados beli saha senanginin titiang ri sedek titiang makolem. Sapunapi, puniki Ratu kantun Agung? Wengi jagaté. Pacang lunga kija puniki beli titiang kantun kiap pisan. Adi. Ngiring makolem paling. Taksamang beli. I Déwa ring madyaning aturu beli. Nanging Déwa sampun apiang man. Puniki wantah jagat Karang Tanggu, jagat meseh duéné. Yuktiné wénten napi puniki beli? Dados matiosan tatodanan beliné panggih. Ratu Dwagung. Nénten mapicalah titiang ring rakan Palungguh Cokor Déwa. Napi sawinan sapunika? Titiang makemit ring ambén gedong ngemitin Ida Raka titiang nénten dados pules. Itu, Paman. Tapi titiang mangkin kepung titiang kantos. Sampun kénten wénten anak merek. Sadéni. Nggih. Bumi tenget pesan ini. Nggih. Sampun. Beli sampun apa? Sampun kawuwus, sampun napi jagat Karang Tanggul. Asampun ika tuah. Taler wantah puniki. Pinaka jagat meseh, Déwa jagat meseh. Wantah meseh bebuyutan. Napi téné beli puniki ndayang gegalangan ring sikian titiang. Adi, mangda Déwa uning, iwau Ida Hyang nedunin beli tur ngreremih angan. Nah, sapunapi beli? Sing benar. Puniki té Ida Naké Lingsir, Ida Ibu Agung iriki. Sahasa ngreremih ragan beliné sapunika. Titiang injep boleh, Bu. Yén sapunika beli yatna-yatna pisan pagehang makta pikayun beli. Ngiring mekaon. Ratu Dwagung, yén dados antuk pinunas titiang diajeng kadi mangkin iring matilar saking jagaté puniki. Sapunika ngiring. Puniki jagat meseh Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Wah, saja, Paman. Iring-iring mamargi, Ratu. Sampunan sumenia. Yén ten nungkalik panyingakan beli, tresnan beliné nénten matilar ring anggané Déwa. Sampunané Déwa sumenia ring ati. Ngiring. Yatna, yatna. Sapunapi, Ratu? Sapunapi, Ratu Agung? Dados kancu Palungguh Cokor Déwa kadi mangkin sapunapi? Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa, Agung. Jarak sisu, itu aja paling asalnya dekat margi. Sapuniki tatodanan beliné betiosan pisan. Wénten napi? Sing menawan, nih. Sungkan beli. Inggih, ya. Tiang parekan Palungguh Cokor. Ah. Tiang, tiang. Nah, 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 nah. Nah, tiang. Tunggu tiang dadi buka kéto ida. Nah, cinoli. Aduh. Sapunapi, Ratu? Beli sapunapi, beli puniki. niki. Punika yarin Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Kemudian muani adi bel-bel. Yé. Cara umah tabuan. Pada. Misi berung. Muan gelah bel-bel. Dan wénten kantun sakadi dumun. Samaan boten. Apa kita aja gelah bel-bel? Wénten, wénten. Wénten dasar. Bagong Putra, niki rabi duwé. Nika panyeroané. Ya, mendike kantun jegég, iya, iya, ri. Napi malih? Sapunapi beli puniki, beli? Duh, Agung, éling-élingang kayuné, éling-élingang titiang parak kadué niki. Oh, iya. Né jani gelah mara éling. Nggih. Yén kéné, nah. Duh, uling pidan jelemané to nangkep gelah, nangkep pangaksian gelah. Mawinan jegég ngayang-ngayang cingak gelah. Dong dini gumi Karang Tanggul, gumi tenget. Dini ulung pekakas yéné. Iya, duh. Iya. Dong, sujatiné jenengné Mimih. Ratu, Ratu. Pikayunin becik-becik. Puniki putriné Déwa Utama. To si mara atur ciné. Kéwala sujatiné nang tolih. Jenengné cara umah tabuan misi beras ini. Sampun kénten, Dwagung. Nah, kéngkénang jani matur, nah. Dong udah dados las-lalis kayun beliné. Maosang titiang marabi sareng anggan beliné. Titiang nglarang penangkep. Titiang nglarang anluhane siang ngralian. Nénten wénten kadi asapunika. Tang bawa nah. Né nu gelah apa adané? Nu gelah lega kapining nyai. Kéné nah. Pang sing gelah lakar ngematiang iban nyainé. Paling melah magedi. Iya. Dados sasapunika Palungguh Cokor Déwa ngrutuang. Iya, gelah. Bas uling pidan ya nangkep panyingakan gelah. Né jani. Ya, sujatiné muané cara umah tabuan. Iya. Dados lalis pisan kayun. Nyengohang titiang kadi asapunika. Titiang nénten pacang matilar saking iriki. Oh. Sederenge beli pacang nyarengin titiang budal ka jagat loka. Kéto. Pedaging. Kéwala kéné nah. Bagus. Palungguh Cokor I Déwa mapamit ring Ida Anaké Lingsir ring puri. Pacang nodia wénten karya ring puri do, dados niki ring Karang Tanggul Palungguh Cokor Déwa. Wih, gelah nawang, Rak, kéwala. Bas uling pidan jelemané to nangkep panyingakan gelah. Yén mara, yén aliang gelah jalan, ba jalan luung bang gelah nyai sing nyanut kéwala. Mirip jalané né mula laku. Tekan ngomong, kéngkén. Nyak magedi apa sing? Rabi, ini sampun ngedan mau batin. Nyén orang rabi, sudah cemas. Dados gelah Palungguh Cokor. Aduh, aduh, aduh. Aduh, pedang hidup. Kéngkén asam urat nih. Aduh, aduh, Bang, Bang, Bang. Aduh. Nah, kéngkén ini. Ya, iya, kenapa ngajak kami dia, dia? Hah? Ngoyak? Titiang nénten mapisan. Sahasa Ida Beli Agung mayang-mayang. I Déwa kecacah. Patut. Ini Ratu. Adi. Sira sané ayu. Nah, sampun titiang mapaungu ten geger tu di barakné tu, Bu Istri. Sapunapi titiang sané mangkin. Sahasa Ida Beli Agung mayang. Ngoyong. Anak kecil nakal sekali nih. Beli Agung, tuh udah dados sasapunika. Ibu dunek-dunek, oh. Dunek-dunek Ida Anaké Lingsir. Sapunapi uktiné kayun beli puniki. Aduh, berat bingung. Yang ini unduk ibu sing. Beli, sampun. dadi kayang jani sing sida ya teka. Kéngkén mirib pajalan ya né. Titiang naler tan sida matur napi-napi ring Cokor Déwa. Waduh. Iya. Waduh. Cara I Pérak. Niki pada kenduripun I Pérak. Dirja titiang mameker ring Palungguh Cokor Déwa pada mangkin ya titiang. Nang melang-melang kena matur. Nah, kéngkén sira. Titiang nénten sida, titiang ngemit ida anak. Eh, daya anu bekéngkén, kéngkén yang melang bener. Sing sida to kéngkén. Tapi mawinan ida anaké anggo putran Palungguh Cokor Déwa sampun kaliput ada Prabu ring Karang Tanggul. Ya. Nyet cukuplah. Tapi mawinan titiang ring tangan margi sing ngiring ida anak titiang kapah antuk kami. Kabeh titiang ring jagat Karang Tanggul. Duh, Duh Agung. Yén yukti kadi sapunika aturipun para kenduwéné, ngiring mangkin. Dabdaban pikayun Cokor Déwa mangkin, telasang mangkin pramana duwéné. Ngedohin pamargin Cokor Déwa, mélanin ida anaké alit, yén ten mula sangkaning éngkén-éngkén Prabu Karang Tanggul ten wénten kagunang. Samaliha sapuniki, Ratu Agung Mijil, pianak mantu kebayang-bayang antuk putran Palungguh Cokor Déwa. Woi! Prabu Karang Tanggul, Nyai. Sing suud-suud, Nyai, dot mamusuh kapin waké. Lah, yén suba kéné nyet kenangin, antosa. Bon, ngiring dong. Ning, nang ngudiang cening nguber ibu, sing lek atiné ibuné nak ba tua. Dados mrika mriki, ibu-ibu. Ngudiang déwék nguber ibu, ibuné nak ba tua, sing pati mampu, sing pati ngudiang.